Boromura Park no khwna no ga tamo Boromura Park. Age Boromura Park tamo kok tongmani. Aro Tiprasa rokno SHG group khai rinai, society khai rinai, Tiprasa rokno aro chaloknai. Tamo sabo aro president sabo wansa. Ang khwnamani oroni revenue si Nagar Panchayat, Teliamura Nagar Panchayat se thang tongo. Bahai khe sabo? Aro buga rinai sabo? Aro samung tangnai sabo tabo? Tei khe twrwk twrwk tamo sekna nai tongkha. Phairo, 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 dokan ruru thutu khe tang tongkha. Aborok joto tabuk chini borok khoroksa phano mabla. Bwskang ang saka, DF no saka. Khobordar kintu, ai khe a lama kaso bini ang nang, Bormara kaso nai tabuk hai nai, Tiprasa rok nai yaphari ya khe. Iko ringjakya, naidi, oroni Tiprasa rokni bolong nawi se yang, yang Rupini para hwnkhe lama se hamya. Nai se naidi, Rupini para yang lama khorokma. Bwswk jora se lama jaga phai. Ei obostha. Obono chwng ma salaio. 4500 koti taka bosoro forest chini ADC ni bisingni income khai. Rajyo forest. 4500 koti taka hachengni, buphangni, noksingni, hingke o pohoro, pathor, 4500 koti bosoro kwlangwi tongo. Chini bising bisingni rang kwlang thangwi 4500 koti. Chwngno budget o rang rohordi, rang rohordi, chwngno rang rohordi bwswk? 600 koti. 600 koti se chwngno rohoro. Aboni bagwi chwng sao je ADC ni yago, ADC ni bolong ni forest o tei yapharwi ma rinai. O 4500 koti rang jodi chwng ADC nanani, abo bai samung implement khainani, abo bai boni interest tax nanani chini odhikar, political right, administrative right ma kha khe, nwng se bo cha baiya, tobo tong baiya, tang bo tang baiya, samung khai bo khai baiya, hamkrai bwswk tong kha. Nai chini Tiprasa elaka hwnkhe kheto twi kwrwi. Wansa elaka thangnai o Ramchandra Ghat ni simi yang hai twi bul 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 kheto 200 300. Chini Tiprasa elaka khe bebak kwrak. Baki hai wngma. Oboni bagwi no o constitution solution no ei je political right, administration power obo chwng nango. Hinkhe tabuk chwng 6 mas nasinglai tongnai, montri nalaiwi 6 mas no nasinglai tongnai, chini constitution solution wngkha. Kendro sorkar chini o chikonsa rajyo busi. Chini o chikonsa rajyo. O swkango Amit Shah kok saphano borok buji khna. Amit Shah khoroksa BJP ni neta no prosongsa khai saka, Sambit Patra, oroni probari no. Je bubagra bai pressure rwgwi somoi kwrwi bisingo phano Lok Sabha ni yang yang joto je policy making khe BJP o Amit Shah. Somoi kwrwi bisingo phano bono sotonwi je sakhe Tripura no accord khai rwgra di. Hai ya khe chwng aro Lok Sabha o prochar suda khlai manglak kha, kami suda hawi manglak kha, lama rok joto block wng thang bainai hwn khlai, hai khe Amit Shah khai khlai mari khai. O sikar khai khe ble. Bharat to nirok duita Lok Sabha seat borokni thani kichu ya. Bharatborsho onek kotor. Bharatborshoni problem, bibhinno jaga bibhinno, oroni seven problem kotor Manipuro, oroni seven problem kotor Nagaland o, oroni seven problem kotor Kashmir o. Chini seven problem kotor borokni. Boni chwngno naharmani jora kwrwi. Bubagra, a jora kwrwi se bubagra hit khaini, tabo jora khaini chwngno naharnani baidhyo khai rikha. Yes, Tripura no ma naharnai, Tripura itihas norok chwngno kol rijak. O Tripura, Bharatborsho bai phaidi, chwng bai tongkha khe norok tungluk tongdi, chwng hamkhe norokno kaham rinai, norokno bo chwng rang puisa rinai, norokno right rinai, odhikar rinai, age kok rijak, age kok rimani norok tamoni supungya wng. Hai hwnwi Maharaj ba kaisa borokno muito khai rwma bai borok tabuk muito ma wngkha, tabuk khe bul sikar ma khaikha, 70 bosoro itihas bul wngkha. Chwng neglect khai khaijak kha, kendro sorkar o Tripura no naiya. O sujugo tabuk Jehetu Bharat ni Home Ministry bo bhul sikar khaikha, bo tabuk bo seka do kadam aage. Tripura ni somosya no somadhan khainani bagwi do kadam aage. BJP bo sitting khe hintu thangwi. Tipra Motha bai accord khainani hinkhe tei chwng joto BJP rok chwng yakarwi surrender khaikhe tei BJP khainani BJP tei tongmaya. Tobo phano se bubagra bo bahai khe jano Amit Shah ni thani, Amit Shah bai kok kwrwnglai omo hai khe chukti kaisa accord khai tubui mankha chini bagwi kwpal kaham. Bubagra tongwi se bo sombob. Tabuk bo kwbangma kok sanai, neta wngna muchungwi baksa. O sujogo baksa kok kaham se neta wngwi mano. O Facebook, YouTube neta rokno bisas ta khaidi. Ekmatro chwng chini bubagra, chini oro, chini leader rok tongo, specially chini Vijay Rathore sir, chini chwng ma sayo, chwng bo sano montri bo ta chwng ta dogri bai chwng phone rok ma sayo. Bahai no. Aboni impact tamo, oborok kok ma sayo. I somoi hamya oba, 70 bosoro tabuk se kaisa oba hai bar bar ageo sujug phaikhe sujugno sothik bhabe sujugno bebohar khaimaya bagwi IPFT rikha. Aboni age TUJS bai wngkha, TUJS bo porjayo phaimani tamoni TUJS rok bai kheno abo borok kaham kisu sai khwnarwi chwng. Kintu tabuk tei se chini thani sujug sokpaikha, o sujugno sothik bebohar, sothik policy making khainani bagwi nwng ang chwng tabukbo thansa tongna nango. O je chini political demand je accord swijakni no kaisa attention create khaiwi, kendro sorkar no attention create khaiwi mas marinai o chini ADC ni bisingo 35 ta tabuk phano para tongkho. A para rokno haino hai ADC bisingo danani Tiprasa tongmani. O to tami tongo, Wathilwng rok hai, Jailwng, Wathilwng, nini Koloi Borno Sora hai, ang hai 35 ta para tongo. Joto block, ADC ni bisingo joto block tongo rokno ADC no yapharwi rinani. Tabuk to je khnamani ADC ni bisingo je thana tongmani, thana sai je chini under o wngnani kok. Hairok khe bubagra chwngno sai tongo, omo hai khe Modi bai kok University of the chini oro ADC bisingo University of the ADC ni kaisa university wngnai. NIT, tei kaisa alada NIT wngnai, tei kaisa ADC ni bisingo omo wngnai, chini medical college wngnai. Omorok chini Amit Shah bo sekha. Hingke chwng aboni bagwi no o je swi abo buku bai chwng gosu. Written akare teibo chini committee khamani bisingtwi abono fulfill implement khainani daityo bubagrani loge tongwi chwng ma tongnai. Abo Lok Sabha o bubagra tongmani chwngno sakha hingke i ang prarthi rikha. Symbol doesn't matter. Bono chwng vote riwi, aboni manwi tubunani bagwi chwng bono vote ma rwnai hwnkhe chwng bono vote ma rwnai, phiya chwng thansa ma tongnai. Aboni bagwino tini regional committee khamani oro belai important. Karon o Teliamura block ni bagwi ang belai khe kha riyokha. O Teliamura block o ang yang yang khe ang naikolwi ma tongkha, karon o Teliamura block o na MLA tong, na MDC bo kwrwi kha, aroni MDC bo pursa bilangkha. Hwnkhe obono ang naikolwi ma tongkha, thangnai Bidhan Sabha o haino norokno ang, norokno ani pocket ni rang 1 lakh ri rohor tongnai Jamatia no. Norok gari tublai phaidi. Norok phaidi bubagrani renu phaidi ko chini tongo. Chini abo CAC ni member tongo. Boni bwskango ang rang 1 lakh ri ani pocket ni rohor. Bubagrani misil phaijak phai. Kalyanpur rohor. O hai khe onek o block no chubakha, phiyaba boto meeting rogo kunu boni mwkhang kwrwi, o khwlwi khai nugo, pa khai mwkhang nugwi kha. Boro meeting o hwnkhe nugo, pa ani mwkhang naisik ya. Hai, ang bono chuda nai rok kha. Hai, o hai khe. Kaje active khe tabuk samung tangnai borokno chwng ma khe rok lainai. Chini constitution solution ni ya kha, kwrak ni samung ma tongmani, o sujukno best utilize kha, khe kok narwkdi.